Bokajan Community Health Center along keduk kesung kachiniji aphan Karbi Anglong Live kahumri dam. Howraghat Development Block ahin pen patirpi ponsi polling station Palongpli along rong amei kapadopon. Kiran Engtipi album aphan Umrangso along mohor kachinep dam. Kardom, pini adap abirta along pen neli birta thanbang phisami Bhamilin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Bokajan Subdivision angkang kedo arat akenangsot nei lake sodet un-edet ahut helo. Bangso keso ke-un-e ahut aning kachethe Bokajan Community Health Center along se kachelang dam arat atum joike pen se kachelang pon longbom ma longponpe bangso aphuthak kachiniji aphan pura Karbi Anglong Live pen adim aklong an humri dam. Non malom COVID-19 akeso aphan kaphere pen ajok ke-ongdung arat atum se kelang ahem along an kapale damji aphan aning hang vangve lapen se kachelang aphan ing arveng asonsi thekponlo. Bangso ajok Bokajan Community Health Center ahem along anta se kachelang dam abang avedet anpinlo. Karbi Anglong Live kahumri dam pen hadak kedo doctor atum aphan kachingki chethan tekang. Bangso ahut doctor atum pen kaningje pon ateng ke bangso Community Health Center along non amat se kelang abang mate doctor kedo bang kethom anvet lake SDHMO Doctor Devraj Deuri, Doctor NC Dey lapen Doctor Dandudhar Gogoi labang kethom atumsi ghonta 24 keso kelang aphan chelar ponbomlo pusi doctor pen pachini pon. বোকাজানত আমি তিনিজনে আছোঁ, আয়ুৰ্বেদিক এজন লগাই চাৰিজন। ৰাতি থাকে ডক্টৰ? কি ক'লে? ৰাতিও থাকে নেকি? আমাৰতো 24 আৱাৰ্ছ, 24/7 আমাৰ ডিউটি। কিন্তু আমাৰ যদি চাওঁ, ডক্টৰৰ মেন পাৱাৰ হিচাপত আমাৰ বহুত কম বোকাজান CHC হিচাপত। যিহেতু আমাৰ দুজন ডক্টৰ অলৰেডি মানে বেমাৰৰ কাৰণে ছুটীত আছে, ডক্টৰ কিলিং আৰু ডক্টৰ, সিহঁতক আমি তেনেকৈ হেৰি কৰিব নোৱাৰোঁ, যিহেতু সিহঁতৰ অকণমান বেমাৰটো অলপ বেছিয়ে আছিলে। তো ডক্টৰ কিলিঙৰ তেওঁৰ ব্ৰেইন অপাৰেশ্যন হৈ আছে, ইতিমধ্যে অলৰেডি দিল্লীতে আছে। Langdamlo pulote kelong nangji adovai an abang ke nanglebomlo. Lasonsi COVID test aphan PPE kits pen danglok tongsekot pen kenangji adovai an ke nangle-etlo pusi doctor pen ningjepon. Sir, যিটো government supply medicine এতিয়া বৰ্তমান এভেইলেবল আছে আপোনালোকৰ ওচৰত? মেডিচিন প্ৰায় আমাৰ যিখিনি চিমটমেটিক ট্ৰিটমেণ্ট আমাৰ ক'ভিড কেয়াৰ চেণ্টাৰত সেইখিনি এভেইলেবল আছে, যেনেকৈ আমাৰ এজিথ্ৰমাইচিন হ'ব আৰু এতিয়া ডায়েৰিয়া, ডিচেণ্ট্ৰি যিখিনি পেৰাচিটামল, আমাৰ চিমটমেটিক যিখিনি পেচেণ্ট আছে সেইবোৰ মেডিচিন আমাৰ এভেইলেবল আছে। আৰু বাকী PPE kit আৰু ৰেপিড টেষ্টৰ যিখিনি কিট আছে সেইখিনি আমাৰ এতিয়ালৈকে আহি আছে, পাই আছোঁ, বহুত available. Bokajan Community Health Center along keso kachepon aphan 108 humthom do, sita la humthom ta me-o-e. Ladak Bokajan Community Health Center along amat lapen kaprek kaprek adim along non malom COVID-19 keso kelang adim bireplo lapen keso kelong aphai nangbatbom asonsi longpon. মানে মানুহজন কি হয়, একেবাৰে চিৰিয়াছ হৈ গ'ল। তেওঁকো আমি ডিফু ক'ভিড কেয়াৰ হস্পিটেলত পঠালোঁ। এইটো এটা মানে মানুহবিলাকৰ অকণমান মানে চাইকলজিকেল এফেক্ট এটা হয় পজিটিভ ওলোৱাৰ পাছত, মানে ক'ত যাব, কি কৰিব, 10 দিন কাৰণে আমি কেনেকে থাকিম, খোৱা বোৱা কথা আছে, হেৰি, এইখিনি এটা চাইকলজিকেল এটা এফেক্ট হয়। সেইখিনি আমি অলপ মানে এৱেৰনেছো দিব লাগিব। আৰু যিহেতু এতিয়া হোম আইচলেশ্যনৰ পাৰ্মিশ্যন দিয়া হৈছে, তো হোম আইচলেশ্যনৰ পাৰ্মিশ্যনৰ ওপৰত যদি চাওঁ, মানুহখিনি অকণমান ৰেহাই পাইছে। Ladak Bokajan Community Health Center along kenangsot lake doctor, nurse lapen staff pabat nangjilang. Anparta operation adim 30 bedded adim 100 bedded abangsi kenangsotlo lapen OTP pen postmortem adim lapen 108 haihui anta donangjilang pusi pachinidun. Doctor pen kapachini ponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 10 Howraghat constituency angkang Nayadanga polling station kaparlo Bishnu Mondir kedamtang Phre niphai 2 arni Howraghat Development Block ahin pen rong rup arlo kapachingthur ponji aphan ason ason kachethan chimun amei pangni pon. Kedamtang Phre niphai 2 arni Mahatma Gandhi mahang kethek arni pachetongdunsi Howraghat constituency kaparlo Nayadanga, Miribali, Rongkut 1 lapen Rongkut 2 la Rongphli polling station along Howraghat Development Block ahin pen rong amei padopon. VDC Chairman Jisu Kemprai pen kachepahemphupon rong amei along Karbi Anglong Autonomous Council okpran anatthu kelang EM Khonsing Rongpi, Howraghat Mondol BJP ameiphu Ramayan Chauhan, Howraghat Development Block BDO Biswajit Rongpi, AE Purnit Raijung lapen block along achokamar atum chetongdun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council okpran anatthu kelang EM Khonsing Rongpi kejai ateng ke lakha 10 VDC Howraghat kaparlo rong rup ajo kapachingthurji aphan pura non block ahin pen akimi scheme mate special package kibiponji aphan sikdangponlo pusi pachinipon. সকল আৰু লগতে মোৰ দাদা ভাইসকল, আপোনালোকক আটাইকে মই মোৰ নমস্কাৰ যাচিছোঁ। নমস্কাৰ। আজি এটা বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ দিন আমাৰ সকলোৰ কাৰণে, কিন্তু আমি সকলোৱে আজি পাহৰি গৈছোঁ। একো নাং বাংলা প্ৰথম দিন। আমি সকলোৱে আজি কি দিন গম পাইছেনে পোৱা নাই? হা? গান্ধী মহাত্মাৰ জন্মদিন। মহাত্মা গান্ধীৰ জন্মদিন। EM Rongpi kejaithu ateng ke langme tovar pen danglok monit atum akenangsot ason amung isi pen isi kipiponji aphanta bor-i padoponbomlo puta EM Rongpi asangho mei along jai. Block under along Rongphli nelitum mane Prime Minister, Pradhan Mantri Adarsh Gram pu isi scheme do, halaso scheme along nelitum chepalutpon do, lasi pini bangso Mahatma Gandhi ilitum kachinghon Mahatma Gandhi amahang kethek arni si nelitum laso akam pangchengponlo. Aphrangsi abangke nelitum Noyadanga si pangchenglo, ladet pen ke Miribali, ladet pen thulang Rongkut 1 nombor, lapen non 2 nombor. Labangso scheme under along mane penang an mane rong, itum adarsh rong along kenangsot ahormu an ke nelitum ladak block ahin pen mane itum mane paplengpon. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Lam Arjan cheparjan angbong pen kelangmenei abangpi Kiran Ingtipi Umrangso along jadiverlo ne pu video album aphan mohor kachenemdam. Umrangso apam Karbi Film Production atum pen kabondapon jadiverlo ne pu Karbi video album kaselamponji aphan pirbi abolon kemenei mate kilirseng Umrangso ahavar along mohor nepponbomlo. Labangso video album along Karbi Anglong District along inut nongnam kachethangklong lapen Karbi Lam Arjan cheparjan sar angbong pen arje kelangmenei abangpi Kiran Ingtipi si cheparjandunlo. Laso along Umrangso asor amat Chisong Terang si sopinso arpu ke cheparjandunlo. Bangso album lake Waisong Terang producer lapen Selvinius Hanse pen Babu Joshi atum si chelang rapet pen kechok kechokche pakengdunpo. Alanglitum mohor kachenepbom apor ahut Karbi Anglong Live pen Kiran Ingtipi aphan lamthe ethe theni kachingkidun ahut kachethan ateng ke Umrangso ahavar along jadiverlo ne pu video album aphan mohor nangkacheneplong lok ke methang aphan kopai mepiklo pusi ning kangsam alamthe chepaklangpon lapen Umrangso apam Karbi Film Production atum pen keklem kedam ning chingsamponpik pusi chethanpon. Ni lapen non nangli album shooting bom laso alunjir amen ke kosonlo ne di? Alun amen ke Jadiverlo Ne pu. Ako kelun abangphu ke Horen Sing Enghi. Horen Sing. Ako nanglitum pusitame alun bo kini lo de lang-ik noi. Jadiverlo Ne kanghon nangphan ne. Ako nanglitum pusitame non la nangklanglo pute langdun-noi, so pen share kuri noi, ako nang support dun-ik noi, so atum pusitame langme langno pusitame. Chethanpon me Kiran Ingtipi alangli ke nong kachethang plup Karbi Lam Arjan Facebook akai pen danglok penang an Lam Arjan along ta cheparjandun abangpi lo. Kardom, neli men Silvanus Hanse, non netum Umrongpam Film Production ahin pen video album semar bomlo. Video album amen abang ke Jadiverlo Ne. Lapen pu alangli ke actress lo, nelitum album along cheparjan abangpi. Alangli men ke Miss Kiran Ingtipi. Alangli ke non kedamtang film along ta Facebook akai along ta cheparjan unlo. Lapen chaprek chaprek video album alangli cheparjan un bomlo. Lapen pu alangli abangke actor lo. Itum cheparjan abang pu. Alangli amen ke Chesong Terang. Alangli abangke non kechengsi video album along non cheparjan ponlo. Nonsi kecheng lang. Lapen pu alangli abangke netum kachinghon ne producer lo. Umrangso pen Linson Ronghang, Karbi Anglong Live. Non malomso apor aphan dihin amo ingtonpon ik sinang. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachi-um ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thulonang. Charchim Tokbi arong arat edon pen banghini chingrumsi Bhomti arni Charchim Pavilion along kapangthir asai kedengpon. Jirikindeng ahavar Charchim pu adim along kedamtang Phre niphai kethom arni Tokbi arong arat atum chingrumsi Pavilion along kapangthir asai keklempon. Bangso Pavilion lake kedamtang Karbi Dimasa khei angbong kacharvo ahut humni Karbi Anglong Autonomous Council abas along pen bang 42 adai kave arat atum aphan Dimasa ok langno atum pen apran karmut adim alongsi Pavilion mate chikimo adim selamponlo. Laso adim along kedamtang ningkan 2006 aningkan pen aningkanvang Phre achiklo niphai 17 arni ke khei ningduk arni mate National Mon Day asonsi hokponsi chikimoponverlo. Lasi pining lethot ta kevangji Phre niphai 17 arni Charchim along kachikimo padoponji. Lasi bangso ajaimek along Karbi arat do-an kacherap chetodunji aphan hadak arat atum kachiningri padoponsi Phre niphai 17 arni ke Karbi Anglong Autonomous Council calendar along ta arni sungpon nangji puta kachiningri padopon. Nelitum ladak chikimo asai ahin kam klem along non 17 October ta nangkelelo lasi neli rong pen Charchim Tokbi arong pen labangso chikimo aklam along sai kapangthir akam nelitum klemponlo, neli rong, neli rat atum amekar pen pen. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Farmers Association lapen Veterinary asai kam atum chelangsi bi kapangreng pen hemtun chelana pon thekji aphuthak Tekelangjun Serdihun Club along seke kipipon. Karbi Farmers Association Tiripi Amei lapen Manja along kedo Cattle Demonstration Farm atum chelangsi kedamtang Phre niphai kethom arni Tekelangjun KFA aro atum pen pen Serdihun Club along bi kapangreng aphuthak seke kipi amei padopon. Bangso amei along aluhi aman pen KFA Tiripi ameiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi, pachethangchunbang Harsing Rongpi, Veterinary Doctor David Bordoloi, Veterinary Charlibom Akash Timung atum ta chetongdun. Mei along aluhi atum pen sai katiki kapaprangdun thekji aphan scientific aron pen kosonsi keklempon nangji aphuthak chethan chimunpon. Sai katiki lake sok han katiki det le sai katiki kali. Chainong bi longhong kapangreng anta sai katiki lo. Lasi sai katiki pen methang ahemtun kaboche thekji aphan scientific aron pen klemponsi keklem ale kachepalongji aphuthak sitame penang an chethanpon. Anparta sorkar pen sai katiki arat atum aphan kapanongpi scheme haihui alam ta kachetongdun arat atum aphan pachinipon. Bang mati, ako aphrang sana chevang nai bang. Power tiller pen apai bom nai, tractor pen sitame itum chainong ipangreng pen ilitum kanghok kathepiklo. Athe itum chainong kepangreng non aphi along ave, nani gakhir longthe ave non ilitum kenangsot ahut pulote. Lapen chainong hi sitame itum available kalidetlo non ke. Lasi ilitum chainong kepangreng abang kenangsot lo. Kachetongdun aluhi atum lam thandet aphi sai katiki arat atum aphan kapanongpi spray machine ronponsi mesen pen sai angdeng pachunpon. Fodder farm আৰু cattle demonstration ফাৰ্মৰ উদ্যোগত যিখন এৱাৰনেছ বা সজাগতা সভা অনুষ্ঠিত হ'ল, তাতে ঘাঁহৰ খেতি কেনেকৈ কৰিব লাগে আৰু ঘাঁহৰ প্ৰয়োজনীয়তা কি কেটেল ফাৰ্মিঙৰ লগত, সেইখিনি কথা বুজাই দিয়া হৈছে। লগতে গৰুত যিটো lumpy skin disease হৈ আছে, তাৰো এটা এৱাৰনেছ দিয়া হৈছে ৰাইজৰ মাজত সজাগতা। লগতে পশুপালনৰ লগত জড়িত যিসকল ৰাইজ আছে, তেওঁলোক Arat aphan isi bap kepangreng isi aseke lapen ke chainong kepangreng aseke ta isi piponlo, mate cherok tok amei piponlo. Lapen ke ilitum binangkok athe ke lapulo je, ilitum rong arat aphan mate isi aseke pinangkok ke lapulo. Non malom, mate non akai ahut power tiller mate tractor kedo ajoine chainong kepangreng ta ilitum dak arat atum ta kom birbomlo. Lasi laso aputhak ilitum isi cherok tok amei binang. Lasi rong arat atum ta laso chainong kepangreng along ilitum sorkar pen apanong hormu. Kepangreng aphi mate la chainong pen danglok bi pangreng, phak pangreng an pen kosonsi ilitum hem hum kechepangreng nangjima pu lahai aputhak scientific way of cultivation lo, ma rearing lo, lahai aputhak ilitum dak than pachini pen ilitum kosonsi ilitum la scientific way le pangrenglo pulote ilitum ehem hum ke. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme arni keme.